Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Waldo a dinan inlanad ti addressna. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Lakayakon ita, ngem sadiwa pay laeng iti lagipko ti pasamak iti biagko a nangibati kaniak iti nabalitokan nga adal. Diak inarem ti nagbalin nga asawak, gapu ta nagasawakami babaen iti kaugalianmi idi, ket maipapan iti daytoy ti innak ibinglay. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Waldo ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Apay, ania ngamin ti inar-aramidmo? Agdardara metten dayta dapanmo. Natudok ngarud iti bassit a runo. Damagem pay laeng. Mabiit laeng, a. Agbirokak iti bulong nga itapalta tapno agsardeng ti panagdarana. Agyamanak. Oh, daytoy. Adda ita. Inton sumaruno, agan-annadka ngamin a. Nangruna ket babaika. Sige. Agyamanak unay. Ania itayen ti naganmo? Siak ni Sonyang. Ah, Sonyang gayam ti naganmo. Wen, mabalin kadi a pakiyawatmo kaniak dayta bigao? Daytoy, Sonyang? Wen. Sige. Inton maminsanto manen a, Sonyang. Tatang, adda nakitak a balasang idiay bantay itay napanak nangayo. Ket, ania koma ita? Tatang, tulongannak koma. Inkay danonen ni Sonyang, agayatak kenkuana. Sonyang? Diay kadi anak ni Mareng? Siguro a. Diak met dinamag no asino ti nanangna. Ngem barok, siguradoka kadi nga ay-ayatem? Wen, Tatang, isu ngarud nga ibagbagak ita. Ala. Kasaritak ti inam ken ti ulitegmo. Ta mapankaminto inton Sabado. Inton bigat koman, Tatang. Tapno saan a bumayag. Sika met, anakko. Agurayka pay met a, ta isaganaantayo iti husto. Ta saan a sinsinan dayta. Wen met ketdi a. Ala. Aggagetka pay ngarud, anakko. Ta adda gayamen ti planom a mangasawa. Waldo, siguradoka kadi iti pangngeddengmo? Wen, Burton. Agayatak ngamin a talaga ken ni Sonyang. Am-ammok ni Sonyang. Naanus ken nagaget a balasang. Wen, Burton. Nadlawko dayta iti damo a pannakakitak kenkuana. Ngem laglagipem a, Waldo. Saan a sinsinan ti biag ti adda asawana. Dakkelton ti pagdumaanna ita a baroka. Wen, Burton. Ngem awan aniamanna dayta. Basta la ketdi maasawak ti ay-ayatek unay a babai. Sabagay, nanakem ken nagagetka, Waldo. Isu nga ammok, awanto ti pagparikutan ni Sonyang. Nagpintaska a talaga, Sonyang. Dinak man kasarsarita. Kagurguraka. Ngem ay-ayatenka, Sonyang. Isu a kiniddawko ti tulong dagiti lallakay tapno tulagendan ti kasarta. Dayta ngarud ket, saorkayo. Ti laeng pagayatam ti sinurotda. Uray koma no saan nga iti kabiitan a panawen ti panagkallaysata. Pasensiaka koman, Sonyang. Ngem ikarik, aywanan ken ipategka. Uray ania pay ti mapaspasamak. Siguraduem laeng a, tapno adda met gunggonak a pinilitda nga ipaasawa kenka. Wen, Sonyang, dikanto pagsangiten gapu ta ay-ayatenka unay. Sapay koma ngarud ta napudnoka kadagita a saom. Ta no ammom a dimo met laeng kabaelan nga aramiden, bay-annak laengen tapno makiasawaak met iti lalaki nga ipitpitik toy pusok. Ikarik, Sonyang, dika madanagan. No adda la koma maaramidak, saanak a pay kallaysa kenka. Ngem saan met a mabalin a tubngarek dagiti dadakkelko ken dagiti panglakayen. Ken maysa, awan ti ammok a papanan. Ala, dika nagsangit, Sonia. Saan a bale, aramidek amin a pagrebbengak kas asawam tapno dikanto agbabawi. Magagaranak la unayen a maaddaan iti anak, Soniang. Urayem pay a, Waldo. Saan met nga inapuraan dayta. Sabagay met ketdi a. Ngem maymayat koma no adda itan. Ay na, Waldo. Saan nga amin a kayatmo ket magun-odmo a dagus. Imposible met a dimo ammo dayta. Lakayka metten iti panagkunak. Wen kadi, Soniang. Husto la unay ti imbagam. Met la gayam. Ala, dika nagmisuot. Pasensiakan, baket. Baro, saan kadi pay a masikog ni Soniang? Saan pay ngarud, Tatang. Saanna pay siguro a panawen, anakko. Urayenyo a. Wen met ketdi a. Ngem mano metten a bulan ti napalabas, sipud nagasawakami. Amangan no saan met a makaanak ni Soniang, Tatang. Ay, unay kan. Dika agsao iti kasta, a. Saan la a dakayo ti kasta. Adda pay dagiti dadduma a matawnan ngem awan pay anakda. Kasta aya, Tatang? Wen, anakko. Isu a dika agpanunot iti ania la ditan. Wen, Tatang. Ngem ni a, dimon ul-uliten diay imbagam. Amangan no mangngeg ni Soniang, ket ad-adda nga agsakit ti nakemna. Laglagipaem a naitulagkayo laeng. Amangan no panawannaka no mangngegna dagiti ibagbagam. Wen, Tatang. Apay ngay, pare? Saan met nga agsikog ni baketmo? Wen ngarud, pare. Ay? Awan, pare. Kapoyka. Amangan no lumakaykan, ket dika pay la maaddaan iti anak. Oo. Apay nga agsinnaayka, pare? Parikutko met laeng ngarud dayta, pare. Kayatko koma metten ti maaddaan iti anak tapno adda serbina nga agsalsalukagak. Ha? Ay, unayen, pare. Dikan agparikut. Dumtengto latta. Kaanonto? Urayem kadi, pare. Ngem, amangan no sinakitmo diay imbagak a kapoyka. Angawko laeng daydiay, pare. Saan met ketdi, pare. Ala, agawidta ngaruden. Amangan no ur-urayennakan ti asawam. Ha? Nabartekka a simmangpet? Kas makitam met, Soniang. Ngem saanak met ketdi a nabartek unay. Ammok pay laeng ti lubongko. Ania? Ania, masikogka kadin, Soniang? Unayka metten, Waldo. Kaano laeng idi dinamagmo dayta? Ita, damagennak manen. Is, anian ti kastoy? Kaanota pay a maaddaan iti anak? Lupeskan sa met, Soniang. Ania? Apay ngay a dika met nagsikog? Mano a bulanen ti napalabas. Dinak koma met pagsawan iti kasta, a. Gapu ta diak met laeng ammo no apay. Amangan no saan pay met a panawen, a. Is. Unayen dayta. Nagsakit metten ti panagsasaom, Waldo. Apay ngamin nga inasawanak? Ania nga ita, di agparikutka? Saanko a basol no apay a saanak pay laeng nga agsikog iti las-ud ti mano a bulan a panagdennata. Ngem mamatiak, addanto latta iti umno a panawen. Dumtengto latta dayta. Sige, maturogkan. Baliwantanton ti agsarita inton mausawanka. Ne, Agrubrubbuatka met, Soniang. Apay, papanam? Agawidakon idiay balay da nanangko, Waldo. Ha? Ta apay? Agsinatan. Ania? Saan kadi nga imbagam a lupesak? Pakawanennak, Soniang. Naibagak laeng daydiay gapu iti bartekko. Uray nabartekka a nangibaga iti kasdiay, ammok latta nga agparparikutka gapu ta saanak nga agsiksikog. Ngem ania ngarud ti mabalinko no talaga nga awan pay? Dinak panawan, Soniang. Pakawanennak koma no aniaman ti naibagak idi rabii. Ikarik, diakon uliten. Saanak met laeng a naragsak iti biagta kas agassawa. Gapu ta naitulagta laeng. Isu a palubosannak koman a pumanaw ditoy balaymo. Ay, saan a, Soniang. Ikarik, diakon uliten dayta. Ket sulnitak amin a nagkurangak tapno agbalinka a naragsak iti dennak, kas iti inkarik idi kenka. Ay, unaykan aya, barok. Binilinka met idi a dimo ibagbaga ti kasdiay iti asawam. Ngem imbagam ketdin. Agbabbabawiak ngarud, Tatang, a nangibaga iti kasta. Ngem nalpasen, naibagakon. Ay, dika agpampanunot, barok. Dimo pinanunot a makapasair ti kasdiay a balikas. Gapu iti bartekko, Tatang. Isu a diak nalapdan ti bagik a nangibaga. Ay, ala, barok. Basta dimon ul-uliten ti inaramidmo. Wen, Tatang. Ammom, Luling, makayawanak man iti kinapintasmo. Kasta kadi, Waldo? Wen, Luling. Sika laeng ti nakakitaak iti kinapintas a nagpaiduma. Imposible, a. Agpayso. Ay na, addan asawam, Waldo. Kayatna a sawen, kasta met ti nakitam iti asawam idi. Idi dayta, Luling. Sika talaga, Waldo. Patiennak, Luling. Gapu ta agpayso dagiti ibagbagak. Ay sus, Waldo. Agar-aramidka iti pakaisagmakam. Apay kadi, Burton? Addan asawam. Ngem, apay nga inaremmo pay laeng ni Luling? Dinak met la maipaayan ti asawak iti anak. Ania? Wen, Burton. Isu a maum-umaakon kenkuana. Dayta kadi ti makagapu no apay a nagbiroka iti sabali? Wen. Ay, ket kasano ngaruden? Diak ammo. Bahala na dian a kuna ti Tagalog. Ay na, pare. Isardengmon dayta nga ar-aramidem. Ta saan nga umdas ti kaawan anakyo iti asawam tapno agsapulka iti sabali. Pare. Laglagipem a, saan a nagayatan ni Sunyang ti panagasawayo. Di usto, tapno isun ti agdisnudo a mangisina kaniak. Ay, diak ammo no ania ti mapaspasamak kenka, Waldo. Saan a nasayaat dayta. Agasawakayon. Isu nga ayatem ken ipategmo ni Sunyang. Adda man wenno awan anakyo. Waldo, amangan no madanonannatan ni Sunyang ditoy. Saan, Loling. Saan a bumaba daydiay. Kasano ngay no mapan aglaba idiay waig? Saan met a mapmapan idiay waig? Ha? Kasla adda tao, a. Wen ngarud. Ha? Waldo? Aha? Loling? Ania ti ar-aramidenyo ditoy? Sunyang. Sunyang? Apay nga addaka ditoy? Ken ania ti ar-aramidem ditoy? Ania ngata no dakayo ti pagdamagak? Ania ti ar-aramidenyo ditoy? Ay, kua, awan, Sunyang. Nagranakami laeng. Isu a nagsarsaritami biit. Wen, Sunyang. Saanak a mamati. Ngem sige, panawankayon ditoy. Agsaritatanto apaman a makaawidak, Waldo. Dinakon paglibakan, Waldo. Ammokon ti amin. Ha? Maawatakon no apay a kasdiay ti langayo ken ni Loling idi nasangpetankayo idiay kalapawtayo idiay talon. Adda relasionyo a dua. Ha? Apay nga inaramidmo kaniak ti kastoy? Pinilitnak pay met ngarud nga inasawa no kastoy met laeng gayam ti aramidem kaniak. Binaybay-annak koma a tapno inasawanak ti sabali. Diay mangipatpateg ken mangayat kaniak iti pudno. Pakawanennak koma, Soniang. Wen, mapakawanka. Ngem diakon kayat ti makidenna kenka, gapu ta nagaramidkan iti maikaniwas. Ket amangan no aramidemto manen iti maikadua a gundaway. Saan, Soniang. Urnosenta ti amin ket mangabaruananta. Saanen! Makidennaka laengen ken ni Loling, ta isu met ti kayatmo. Saan a bale, apaman a maipasngayko ti anakta, diakto ipaidam kenka. Anakta, kunam, Soniang? Wen, Waldo. Ngem sayang, gapu ta no kaano pay a masikogak, isu met ti panagaramidmo iti saan a nasayaat. Naupayak unay kenkan, Waldo. Inkarim idi nga ayaten ken ipategmo ni Soniang nga anakko. Isu nga intulokko nga asawaem, ngem saan met gayam. Pakawanendak koma, Nanang. Ikarik, diakon uliten ti inaramidko. Basta tulongandak a mangay-ayo ken ni Soniang. Ladingitek, ngem diakon inakman ti anakko, Waldo. Ngem daytoy laeng ti makunak. Makidennaman manen kenka wenno saan, mangipaayka iti dua a baboy. Kas nakaugaliantayo ta nagbasolka met. Nanang. Anusanyo koma dayta a kondisionko, a? Ania ngarud ket isu met ti ar-aramidentayo. Wen, abalayan, maawatanka. Sige ngarud, mapanakon. Tatang, ania ti aramidek? Dinakon kayat ni Soniang. Dayta ti ibagbagak kenka, anakko. Saan ngamin a nasayaat ti inaramidmo. Ken saan a kas karina. Ish, ania ngay ti aramidek? Kasaritam a naimbag ni Soniang. Nangruna ket addanto anakyo. Wen, Tatang. Ket sapay la koma ta maurnos ti amin kadakami ken ni Soniang. Iti saan a nagbayag, nakisinnublian met la kaniak ni Soniang gapu ta pinanunotna ti masakbayan ti anakmi. Diakon inulit ti inaramidko, agingga a naayatnak met laeng ni Soniang. Ita, lakay ken baketkamin ken ni Soniang, ket adda metten pamilia ti anakmi. Ket kanayonko nga istoriaen ti kapadasanmi, ta kunak a pagsarminganda tapno didak tuladen, tapno awanto ti pagparikutanda iti udina. Ala kastan, ket agyamanak. Toy pagayammo, Waldo. Agyamankami iti inka panangibinglay iti kapadasam, Manong Waldo wenno Tata Waldo. Ket sapay la koma ta agbalin met daytoy a palagip kadagiti addaanen asawa, ta dida agar-aramid iti saan a maiparbeng, gapu laeng iti parikut. Gapu ta saan a masulbar ti maysa a parikut babaen iti maysa pay a parikut. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Waldo a dinan inlanad ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Sound effects, June Rebotazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.